So the president also is crazy right here. This is black powder, but it's white. Woo, my face, my goodness. Dangerous place. Announcement ngeni ekkewe re winani, oupwe pwan tori. Bye. Congratulations to David. Bye bye. Where's your office? Oh. Bye bye, ma'am. Just dance. Come on, come on, Angelo. One, go! Oh, wow. Winner. Na ang tulad mo ay aking makilala.